สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมบริษัทจดทะเบียนพบนักลงทุน Set Press Announcement ของบริษัท Delta Electronics ประเทศไทยจำกัดมหาชน เพื่อแถลงผลประกอบการประจำไตรมาสที่ 4 พร้อมรายงานงบการเงินรายปี พุทธศักราช 2566 ซึ่งครอบคลุมระยะเวลา 12 เดือนตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึง 31 ธันวาคม 2566 ค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้บริหารระดับสูงที่มาร่วมแถลงการและตอบข้อสักถามของท่านนักลงทุนนะคะ Good afternoon, ladies and gentlemen. Thank you for joining Set Press Release of Delta Electronics Thailand. May I introduce our top executive management of Delta Electronics Thailand who joined the virtual session with us today. Firstly, Mr. Jackie Zhang, President and Chief Operating Officer of Delta Electronics Thailand. Secondly, Ms. Nipaporn Jariwong, Chief Financial Officer. And my name is Anjali Jiratham from Investor Relations. หลังจากท่านผู้บริหารได้จบในส่วนของหัวข้อการนำเสนอนะคะเราจะเข้าสู่ช่วงของการถามตอบระหว่างนี้ท่านสามารถพิมพ์คำถามเข้ามาไว้ได้เลยค่ะและเราจะแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ทางท่านผู้บริหารรับทราบนะคะเมื่อท่านผู้บริหารได้ชี้แจงคำตอบแล้วทาง IR จะแปลเป็นภาษาไทยให้ทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ For Q&A session Once our management has addressed the points, I will translate briefly in Thai for your understanding. Without further ado, I would like to turn over to Mr. Jackie, our president, to begin the presentation today. สวัสดีครับ First of all, welcome to the Delta press announcement Q4 2023. As usual, we quickly go through the executive summaries. I think it's the Delta Electronics Thailand. We have a softer growth momentum, especially for the last quarter of the 2023, and due to the situation of the demand and also the looming concern over the economic recession globally. But overall, for the whole year, we still grows about from the sales revenue grows by 9% and gross profit by 4% and net profit by 15% and year by year. And then we continues to deliver another years of the records, and the overall for the whole year, the revenue achieved is about 4.1 billion and the net profit about 524 million. So it's compared with the year-to-years point of view, we grow 23% in terms of the sales revenue and in 21% in terms of the net profit. Global growth expect in the 2024 seems as a little bit more, still have some turmoil on that, especially with the geopolitical risk and also the financial stress on that. So I think most of you probably aware about that. But from the Delta point of view, we still see the overall long-term demand for the e-mobility products and also for the energy efficient solutions for the data center, telecom, and the EV charging business still will be one of the major key growth driver in our perspective. And of course, as we also in overall quite a lot of analysis and the indications talking about the 2024 might be slightly slower growth and drop a little bit. Yeah. So looking into the business outlook part of it. So first is the World Bank report global growth is expected to slow from 2.6 down to 2.4, and mainly because of the conflict in the Middle East and the Ukraine, and this is also further enhanced impacting to the overall concern, especially like the supply chain and the Red Sea also having some of the concern. And of course, from China side of it, it's not that strong as what we expect it could be. So this is also have some slight impact to the global economy. And the same thing for the SCB also predict the Thailand's growth GDP will be up to 2.6%. And but in 2024 they see is the growth probably is 3% because some of the economic momentums and also the income recovery and also the a little bit more rebound on the Chinese tourists. So like what I mentioned, despite for the slower growth on the global economies, Delta still see the possibilities for the growth over the long term, and will continue to build our fundamentals. And the demand should continue for our product and for the global customers, especially on the e-mobilities and the digitalization
including the energy efficiency, data center, telecom, and the EV charging infrastructure. And also taking the two major locations as an example to share with you. And the Thailand side of it, we have only slightly decrease in the Q4, but overall for the whole year, I think we still have the growth about 5.8%. The EV charging station in the Q4 grows quite strongly, reaching 52% plus, and compared with the Q3 2023. And there's some of the major project installations in the Q4 as well. And our DC quick chargers actually contribute the majority of the growth demand because the markets tend to be more higher power for fast charging with the shorter charging lead time as well. So majority focus on the 150 kilowatt to 360 kilowatt area. And then from the India side of it, Q4 still have a more than 12% growth compared with Q3, and the major revenue still come from the telecom power data center and also the ICT power as well as some display product. And EV related revenue continues to grow as well. And quickly looking into the SEA region and the Australia and New Zealand side of it, and our data center revenue has been become quite strong in the Q4, reaching more than 142% compared with the last quarter. Many contributions from the Malaysia, Indonesia, as well as some of the telecom business in Philippines and Thailand. And our Australia revenues have slightly lower than expected, but overall year on year have still more than 32% growth in that sense. And some of the larger data center projects has been complete in the Q3. That's how you see a little bit slightly drop in the Q4. But from the European side of it, the automotive business has a decrease in Q4, but overall the whole year have the 33% growth. And the demand slowed down because some of the European countries reduce their incentive package as well. And still some of the area, which is the market and also consumers, their behavior also slow down a little bit because of the global interest rate and the inflation is still one of the major concern. And from the industrial medical business has about a minus growth compared with the Q3. And this slightly decreases because of the reduced demand compared with the higher demand in 2023. And quickly looking into the performance and achievement what we have, we still continuously receive a lot of award and recognitions. In 2023 October, we received the Thailand Energy Awards, and for 2022. And this is what we are doing using our Plan 6 and to have the energy management team and to generate about 4.1 million kilowatt hours per year, and also have avoid the 1.67 thousand ton of the CO2 emission. And also we are applying from the servo motor in the injection molding machinery and saving about 1 million kilowatt hours per year in the energy consumption. So the energy efficiency and the energy saving is continuously the goal from the Delta Electronics Thailand. And we also received the excellent ratings for the corporate governance report of the Thai listed companies. So this is the 8th consecutive year for Delta to receive the top rating, and same as 94 points in the 2022. But this year we achieved about 104 points. Yeah. Next. Continuously we get the third year listed in the Dow Jones Sustainability Index, and also we are in the World Index as well on the DJA side. So we still maintain the only companies in Thailand in the ITC, electronics equipment, instrument and components industrial segments. So we are quite happy to receive these recognitions. And also we received the Thailand Energy Awards and for our smart farming, which is the demonstrate and integrate a renewable energy source to save the 7.8 megawatt hours
per year and avoided 4 tons of the CO2 emissions. So quickly looking into the operational development side of it, and we continuously to develop and more sustainable development as well. This is the year we started to have more ASEAN region to involve in our Delta Industry Summit, and in November we have this project inviting the MOI and also the regional leaders to explore the solutions for a smart low carbon society in the Southeast Asia. This is the 5th annual summit, and we are this time also inviting some of the major regional key players and like Microsoft, Alum Plus, and Singapore Power Mobilities, Grab, and these companies to join our summit and make the whole things much more in the overall regional viewpoint to focus how do we make sure and boost the regional collaboration for the sustainable data center, electrification systems, and also electricity grid that supports the mass e-mobility. And in the meantime, we are also co-working with the BOI and to join hands to open the second Delta Power Electronics Lab for student training and R&D in Thailand. In Delta's viewpoint, we see this sort of the power electronics is getting more and more important, especially for the future electronics and also the power and also the consumption of the electronics. This will be one of the key things. So to further develop in this one, we are opening the second lab in the Thailand universities in the Kim Ong-gu Institute of the Technology, Lakabang, and at their faculty of the engineering and the electronics department. So we've been providing the 5.3 million Thai baht equipments and facility to the 2 Delta Power Electronics Lab, and in the first of the opening, we have the 60 students from the Kim Ong-gu North Bangkok and to join this as well. And in the meantime, we are also continuously we invest and also supporting the further development on the Power Electronic Lab. This year we target to further expand for another 3 universities to help the boost about the Thai economies and the students' interest on the electronics engineering side of the development and the study. And then we joined quite a lot of different exhibitions and to continue to promote the Delta business and also our solution as well. So here's the one example in Australia. We are joined with the charging reliability with the future energy solution at the All Energy 2023. And during the event, we are demonstrating and have our showcase on the 50 kilowatt, the new DC wall box, and it could be fit onto the wall and with the good charging efficiency. In the meantime, we're also talking about power conditioning systems to support on the energy storage and the Delta grid for the EV charging management system as well. And then we also make some showcase to have the efficient and reliable data center infrastructure solution at the Data Center World Asia 2023. And as you probably noticed that through my previous announcement that Delta really get quite a lot of strong and growth momentum for the data center business. So we focus on some of the prefabricated data center solutions with some of our advanced and reliable and quick deployment as well. So this is helping the customers of the data center to have a very fast and shorter lead time to build their data center, just like some of the like to do the pay-as-you-go model, that easier for them to replicate and expansion. So during the event, we show the highlight of our product on the containerized data center, modular or building data center, and also the powertrain unit for the data center as well. These are all helping our customers and the partners with the quick access and the easier and quick installation for the data center solution. And then this is another one we are doing in Singapore for the Industrial Transformation Asia Pacific, we call ITAP in 2023. And this is in this event, we unveiled our new brand value proposition.
It means realizing an intelligent, sustainable, and a connecting world. And with this broad range of the data center and automation solution at this kind of event. So the visitor, they could explore our product in terms of the showcase for the data center and implement in the Singapore-based Campana group and at our Delta booth using the 3D printed model and the VR immersive experience. So we are also showcasing some of the one-stop data center infrastructures, containerized data center powertrain, including also having the smart building management system and Delta smart manufacturing solution as well. So quickly looking into the operation side of it, in terms of the production and the Q4 compared with Q3 2023, we have a slightly decrease and due to some of the order push out by global automotive customer, and they are also slightly delayed from the data center and ICT business. And Delta India still grows quite strongly, achieve 110% in terms of their production. And we do see the production will continuously increasing in the new Krishnagiri factory as well. มาต่อด้วยผลการดำเนินงานด้านการเงินนะคะรายได้ของไตรมาส 4เมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วลดลงเล็กน้อยอยู่ที่ 37.8 พันล้านบาทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังเพิ่มขึ้น 9% จากช่วงเวลาเดียวกันในปีก่อนทำให้รายได้สะสมทั้งปีอยู่ที่ 146.4 พันล้านบาทเพิ่มขึ้น 23.5% เทียบกับปี 2022 การเติบโตที่มั่นคงและต่อเนื่องของรายได้นี้มาจากผลิตภัณฑ์ Power Electronics โดยเฉพาะโซลูชันสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าที่มีการเติบโตเกือบเท่าตัวรวมทั้ง DC Power Supply ที่มีการเติบโตอย่างโดดเด่นซึ่งเป็นผลจากการนำเทคโนโลยี AI มาประยุกต์ใช้อย่างกว้างขวางกำไรขั้นต้นของไตรมาส 4 ที่ 9.3 พันล้านบาทหรือ 24.5% ของรายได้เติบโต 9% เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อนทั้งนี้มาจากยอดขายที่เติบโตอย่างต่อเนื่องซึ่งทำให้กำไรขั้นต้นสะสมทั้งปีอยู่ที่ 33.5 พันล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปี 2022 20% และอัตรากำไรขั้นต้นสะสมทั้งปียังสามารถรักษาได้ที่ 23%กำไรจากการดำเนินงานที่ 4.9 พันล้านบาทหรือ 13% ของรายได้ใกล้เคียงกับไตรมาส 3และเพิ่มขึ้น 5.4% เมื่อเทียบกับไตรมาส 4 ไตรมาสเดียวกันของปี 2022 นอกจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นจากผลิตภัณฑ์ที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นแล้วการบริหารค่าใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิผลก็เป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาระดับอัตรากำไรจากการดำเนินงานทั้งปีอยู่ที่ 18,000 ล้านบาทหรือ 12.3% ของรายได้เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 24% กำไรสุทธิอยู่ที่ 4.7 พันล้านบาทหรือ 12.5% ของรายได้เพิ่มขึ้น 12% จากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนส่วนกำไรสุทธิสะสมอยู่ที่ 18.4 พันล้านบาทเพิ่มขึ้น 20% ทั้งนี้นอกจากกำไรจากการดำเนินงานที่เพิ่มขึ้นแล้วเรายังมีรายได้อื่นๆรวมทั้งกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญของปี 2023 เมื่อเทียบกับ 10 ปีที่ผ่านมายังคงแสดงถึงฐานะทางการเงินที่มั่นคงและความสามารถในการทำกำไรของบริษัทซึ่งเป็นผลทำให้ EPS ออกมาอยู่ที่ 1.48 บาทต่อหุ้นและเป็นสถิติใหม่ตั้งแต่บริษัทเดลต้าก่อตั้งในประเทศไทยค่ะขณะนี้ท่านผู้บริหารก็ได้จบในส่วนของหัวข้อการนำเสนอแล้วนะคะก่อนจะเข้าสู่ช่วงถามตอบนะคะทาง IR ขออนุญาตสรุปสาระสำคัญสั้นๆอีกสักนิดนึงนะคะก็คือในภาพรวมแนวโน้มไตรมาสสุดท้ายของปี 2566 ของเราเนี่ยค่อนข้างจะมียอดขายที่อ่อนตัวลงนะคะจากสถานการณ์ระมัดระวังในเรื่องของอุปสงค์ของทางฝั่งลูกค้าแล้วก็ความกังวลต่อสภาวะเศรษฐกิจของโลกที่มีแนวโน้มถดถอยรวมถึงประมาณการทางเศรษฐกิจของสำนักต่างๆก็ยังคงมีแนวโน้มที่อ่อนตัวสำหรับปี 2567 นะคะในตัวเศรษฐกิจหลักหลายๆภูมิภาคท่ามกลางการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกและความเปราะบางของเศรษฐกิจไทยด้วยนะคะเดลต้าเราก็ยังคงเดินหน้าในการเสริมสร้างรากฐานทางธุรกิจที่แข็งแกร่งไม่ว่าจะพัฒนาการในด้านความยั่งยืนแล้วก็การขยายกำลังการผลิตแล้วก็การขยายการลงทุนในภูมิภาคต่างๆนะคะเพื่อรองรับดีมานด์ของลูกค้าในระยะยาวสำหรับไตรมาสที่4นะคะตัวยอดขายเนี่ยก็อ่อนตัวลงกว่าไตรมาส 3ประมาณ 9% แต่ว่ายังคงเติบโตจากไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วนะคะประมาณ 9% ภาพรวมทั้งปีอย่างที่คุณแจ็คกี้ได้เรียนแล้วว่าย
ยอดขายเราแตะระดับที่ 4,100 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะคิดเป็นอัตราการเติบโต 23% ขณะเดียวกันในส่วนของการควบคุมค่าใช้จ่ายเราก็สามารถทำได้ดีนะคะในไตรมาสที่ 4 ช่วงปลายปีเนี่ยมีสัดส่วนของตัวค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยนะคะจากรายการพิเศษในเรื่องของมีการจ่ายค่าบริการทางเทคนิคนอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องของค่าเงินที่มีทิศทางการแข่งค่าเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้ก็ทำให้มีการขาดทุนจากอัตราการแลกเปลี่ยนเล็กน้อยในช่วงไตรมาสที่ 4 นะคะแต่อย่างไรก็ตามภาพรวมทั้งปีเนี่ยเรามีกำไรสุทธิสูงถึง524ล้านเหรียญสหรัฐคิดเป็นอัตราการเติบโต 21% นะคะจากฐานที่สูงมากในปีก่อนหน้านอกจากนั้นเนี่ยเรามีการประกาศเรื่องของการลงทุนนะคะผ่านสารสนเทศที่ชี้แจงตลาดหลักทรัพย์ในช่วงปลายปีจนถึงต้นปีที่ผ่านมาขออนุญาตสรุปสั้นๆนะคะเราก็มีการประกาศขยายในเรื่องของการก่อสร้างโรงงานเพิ่มเติมที่นิคมอุตสาหกรรมเวลโกรนะคะเราก็เรียกว่าเวลโกร3 กับ 4ซึ่งจะใช้เงินลงทุนประมาณ 3,000 ล้านบาทนะคะแล้วก็คาดว่าจะใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณ 18-24 เดือนค่ะถัดมามีการประกาศก่อสร้างในส่วนของliving park นะคะหรือว่าหอพักที่ประเทศอินเดียเพื่อที่จะรองรับเรื่องของoperation แล้วก็ manufacturing เพิ่มเติมในระยะกลางถึงระยะยาวนะคะก็จะมีการก่อสร้างทั้งหมด 11 อาคารใช้เงินลงทุนประมาณ 3,300 ล้านบาทนะคะอันนี้ก็เช่นเดียวกันน่าจะใช้เวลาที่กำหนดการประมาณ 2 ปีค่ะอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการขยายเรื่องของ R&D Center ที่เยอรมันนะคะซึ่งตัวนี้จะใช้เงินลงทุนประมาณ 964 ล้านบาทค่ะถัดไปนะคะขอเข้าสู่ในช่วงของคำถามเลยค่ะมีคำถามเข้ามาคำถามแรกนะคะน่าจะเป็นท่านนักลงทุนชาวต่างชาตินะคะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านนะคะ Please give us information or proportion of each products in terms of dollar expected in 2024 and also any new products we are developing. What are the expected net profit in this year and 2025? How does the new factory in Thailand, is it in full capacity yet? And what type of products we are producing in Thailand? And final one is, please explain the new factory in India and any upcoming factories that is on the horizon. So I'll try to address some portion of this. First of all, in terms of the products proportion, like you have seen, we have been growing EV business substantially last year. Actually, the whole of 2023, our EV power business accounts for around 29% of total sales. So that was around $1.2 billion comparing to the whole $4.1 billion. Besides EV power business, of course, the data center related products remains of the large product segments as well. It accounts for at least 25% of our total sales revenue. A part of that are the remaining power supply within the power electronics category, as well as the solution business, which refers to the product portfolios in infrastructure and automation that accounts for the rest of the overall sales contribution. So in terms of the second question on any new products development that we are having, Jackie, would you like to address this one? Okay. I think it's from the Delta Electronics Thailand point of view, we continuously investing on the engineering resources as well, and this is always our target and goal. So I think it's from this year we will further invest on the engineering resources, especially to enhance more on the automotive side of the business segments. And in the meantime, also we're gonna to have more engineering area of the developments to further expand to fulfill the customers, their support and the demand in the overall scope. About the new product, I think it's some of the area will have some component business will also coming into Thailand, and which is currently we are under the construction in our well-grown area to building another 2 factories. So this is showing another commitment, which is from the Delta Electronics Thailand side of it, to further invest and expand the area. And of course, at this moment, what we've seen, these are the component side of it, and also the further future demand of the customers on the several different areas, including on the power side of it. We also see some of the more potential getting into more consumer commercial type of product could be the possibility. So this is the area, no doubt that we're talking about the
EV market, and at this moment maybe not that clear visible, but overall in the long term we still see is quite positive. That's why we are also investing more on the engineering resources on that as well. Thank you. What are the expected net profits this year and beyond? Well, I could say we'll try our best for this part of it, and because the net profit contribution come from various different elements, so including the operational efficiency, including the supply chain, including the materials cost, etc. So Delta is always try our best to make sure, no matter on the overhead side of it, no matter on our productivities, and these are the key things. So hopefully we still could maintain and sustainable to be the expectation of the stakeholders. How about the new factory in Thailand? Is it in full capacity yet? I believe this is referring to our DET Plant 8 and Plant 9. Let me try to clarify. The DET Delta Electronics Thailand Plant 8, and actually is the mainly to build for the further expansion for the automotive industry. So at this moment, I would say we are in the building up the production space phase. So it's not fully occupied yet. Okay, so because of the EV industry, we do see the potential. So we will reserve some of the capacities for the further demand from the customers. So this is one thing. We also have smaller scale increasing for the what we so call on the ICT area of the business. So we will have some one area for the production for the infrastructure of the related to the data center telecom area related portion. In terms of the Delta 9, actually is the R&D center for us. So we do put into our current R&D resources. They're already moving and should be ready to complete move over, say around end of March timeframe. So under that situation, we probably will occupy about around 50% of the space, and then we could consider to further expand and recruit for more as well. What about the facility in India, the new factory? Okay, the facility in India currently, I would say the production value you can see is also continuously increasing, and because they just started to build in more and more of the production over there. In the meantime, we are also trying to bring more supply chain into the India as well to give us the better support. So these two areas, what we've seen, and also some of the production will be transferred to India side of it, and I believe the India portion will be a much better development as well in the long run. And gradually, we will want to make sure it will be balanced and having their steady growth as well from the Indian side. Thank you. ค่ะไปที่คำถามต่อไปนะคะภาพรวมผลการดำเนินงานในไตรมาสแรกของปี 2567 มีแนวโน้มชะลอตัวหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรเมื่อเทียบกับไตรมาส1ของไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วนะคะ This question is about the outlook that you are seeing for the first quarter of 2024. Is it likely softening or increasing comparing to the first quarter of 2023? I think it's the first quarter of the 2024. As most of you aware, they still have some sort of uncertainties, like the supply chain slightly impacted by the Red Sea issue, and also they still have the war continuously in the engagement. So the visibility from our viewpoint still not 100% completely clear, at least for the last months of the 2024 quarter yet. But like what I mentioned, we are preparing and to make sure we will have all the backup and the planning to deal with all the coming challenges in front of us, and considering about the business or any kind of black swan.
So Delta will try our best to mitigate and discuss with our partner to make sure we could do a better job. So overall, I think the situation probably will see from the Q2 or mid Q2 will have a better visibility. ค่ะคำตอบของคุณแจ็คกี้นะคะก็คือเรายังเห็นสถานการณ์ความไม่แน่นอนนะคะในส่วนของ supply chain จากเหตุการณ์เรื่องของความขัดแย้งที่ Red Sea นะคะรวมถึงความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ในส่วนอื่นๆดังนั้น visibility ที่เราเห็นในตอนนี้อย่างน้อยก็จากมุมมองตั้งแต่ไตรมาส 4เป็นต้นมานะคะก็ยังคงไม่ชัดเจนเท่าไหร่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็เตรียมความพร้อมนะคะเพื่อรองรับพวกเหตุการณ์ที่เป็น extreme อะไรต่างๆซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็คิดว่าอาจจะต้องรอดูสถานการณ์จนถึงช่วงประมาณกลางไตรมาส 2นะคะน่าจะเห็นแนวโน้มอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะ Next question what about the overall outlook for 2024 what percentage of the growth that we are projecting and what are the key driving factors and which product lines are likely going to experiencing the good growth For 2024 I would say is the like what I just mentioned, still some of the uncertainties. So from our point of view, the growth momentum and the drivers still will be, we still giving the good hope on the EV and also the AI area of the, but I also think it's the data center side of it because of the global expectations and the country of the expectations, this portion will still continue to grow. As for the speed of the growth, and I think that really depends on the different data center companies on their planning side of it. But we do see this is still will have the sort of the growth area. And infrastructure side of it, basically for the EV charging stations and also for the energy saving and what we so-called on the ESG demanding side of it, still will be one of the major focus and the strong drive to make sure that the corporate or enterprises deliver much more cleaner or alternative on the energy source, and to make sure we have more saving on the energy as well. So these few points we do see is still be continuously driving into the further growth momentum. สำหรับ Momentum ที่คุณแจ็คกี้มองในปีนี้นะคะก็น่าจะยังขับเคลื่อนจากตัวผลิตภัณฑ์หลักในกลุ่มของตัวยานยนต์ไฟฟ้านะคะรวมถึง area ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ก็น่าจะยังเป็น area ที่มีการเติบโตได้ดีในปีนี้ขณะเดียวกันในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ data center นะคะจากแนวโน้มของทิศทางตลาดแล้วก็การลงทุนในประเทศต่างๆเนี่ยก็ยังคงมีแนวโน้มเติบโตอยู่แต่ว่าอัตราการเติบโตเนี่ยอาจจะมีการแตกต่างกันไปบ้างนะคะตามไทม์ไลน์ของผู้เล่นหลักแต่ละรายในตลาดนะคะนอกจากนั้นธุรกิจตัวโครงสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานที่มองว่ายังมีแนวโน้มเติบโตได้ดีในปีนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการEV charging นะคะสำหรับตัวยานยนต์ไฟฟ้าต่างๆรวมถึงตัวกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการประหยัดพลังงานแล้วก็กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนแนวทางการเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะในการหาเรื่องของแหล่งพลังงานเสริมทางเลือกที่เป็นพลังงานสะอาดต่างๆก็เป็นคอมมิตเมนต์ที่ภาครัฐแล้วก็หน่วยงานต่างๆได้ให้ความสำคัญนะคะน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าจะยังมีโอกาสการเติบโตได้ดีค่ะ Next question is related to the technical service that we have paid to Delta Taiwan in the financial statement as of last year. Are we expecting to pay this amount in 2024 and whether or not it will be reducing? I think it's some of the technical service fee we pay to Taiwan because there's some of the production and the originally or product is not designed and developed by the Delta Electronics Thailand. So I think it's this part of it which is naturally is not the effort from here. So we are paying some of the technical service fee to Taiwan. And as long as there's a product in the continuously transfer or demanding of the manufacturing in Thailand, and I think this kind of cost still will be remaining and existing there. Okay, and all these numbers and the figures has been clearly discussed and verified with the financial companies
and the outside company as well to make sure the ratio is correct and in line with the international standard. So I think it's with some of the some new business we are talking about to moving into Thailand, and that part for sure in 2024 will continue. สำหรับค่าบริการเทคนิคที่มีการจ่ายนะคะก็เกี่ยวข้องกับกลุ่มผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นเรียกได้ว่าเป็นสินค้าซึ่งขั้นตอนของการออกแบบและการพัฒนาเนี่ยได้ involve ในเรื่องของ effort จากทางฝั่งไต้หวันนะคะแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากในส่วนของทางฝั่ง Delta Thailand เองดังนั้นเนี่ยเราก็ต้อง support ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ให้กับทาง Delta ไต้หวันด้วยนอกจากนั้นเนี่ยถ้ายังมีแนวโน้มเรื่องของการยกย้ายฐานการผลิตมาลงเพิ่มเติมที่ประเทศไทยนะคะค่าใช้จ่ายลักษณะนี้เนี่ยก็จะยังคงมีอยู่ต่อไปแต่ในส่วนของอัตราการจ่ายเนี่ยได้มีการสอบทานกับ third party นะคะแล้วก็สอดคล้องกับมาตรฐานอุตสาหกรรมก็คิดว่าตรงนี้ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะคะนอกจากนั้นในส่วนของบางธุรกิจใหม่ๆที่กำลังจะเพิ่มเติมเข้ามาอย่างเช่น component business group ซึ่งอาจจะมาผลิตอยู่ที่ตัว production facility ที่ well grow ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่นะคะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ technical service ต่างๆที่เราก็จะต้องดูแลค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้กับทางบริษัทที่ไต้หวันด้วยค่ะNext question, what are the key risk factor in business operation for this year and what is your mitigation and action plan? Okay, I think this year what we've seen is still having some of the uncertainty as what I mentioned. For example, like the Red Sea crisis, it does put in the transportation lead time to increasing significantly because the shipment, the freight couldn't go through that area, but instead go to the South Africa area, and it took much longer time. So from the Delta side of it, we also have a very closely discussion with our customer to make sure there are some of the preparations to the logistic hub area could have the sufficient and no matter some the quantity wise and the lead time wise to be prepared to make sure to mitigate the risk of that. And of course, it's the not so sure about the geopolitical tension, how long it's going to last. And but overall, I think it's we are in the discussion with the overall to see what are the resources, what are the planning, or what are the further expansion, or even some of the adjustment we need to make in the Thailand side of it to make sure we are able to cope with that sort of the change or requirements. So overall, the business side of it, because of some of the financial side of the concern or constraint, higher interest rate, so consumers expenditure-wise still in a bit more conservative point. But from our viewpoint, we do see that sort of the future and the regulations on the EV is pushing and driving continuously. So we do see this is probably a bit short-term hiccup, but in the overall, it still will continuously doing good. So that's why we are preparing and ready for our capacities and for the further requirement from the customers. ความเสี่ยงหลักก็ยังคงเป็นความไม่แน่นอนนะคะโดยเฉพาะจากสถานการณ์ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ Red Sea นะคะที่ทำให้การขนส่งเนี่ยมีระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นแล้วก็ต้องมีการอ้อมเส้นทางไปที่ทางแอฟริกาตอนใต้นะคะก็เราพยายามบริหารการทำงานร่วมกับลูกค้าอย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะ make sure ว่าเรื่องของหับที่อยู่ในโลจิสติกส์ต่างๆเนี่ยจะมีปริมาณแล้วก็ตัว lead time ของสินค้าเนี่ยเพียงพอสำหรับการขายแล้วก็ลดบรรเทาผลกระทบเรื่องของความล่าช้าจากการขนส่งนะคะนอกจากนั้นในส่วนของความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ก็ไม่ทราบว่าจะยืดเยื้ออีกเยอะหรือเปล่านะคะเราเองก็ใช้โอกาสนี้ในการที่จะพยายามวางแผนปรับดูว่าผลงานส่วนไหนในบริษัทเนี่ยจะสามารถรองรับ requirement อะไรใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นมาจากความเสี่ยงต่างๆเหล่านี้ได้หรือเปล่านะคะนอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของตัว EV เองเนี่ยจริงๆถึงแม้ว่าจะยังคงมีความกังวลจากตลาดในเรื่องของ demand ทางผู้บริโภคเองก็ยังระมัดระวังนะคะแต่ว่าเรายังมองว่าเรื่องของกฎระเบียบอะไรต่างๆนี่ยังเพื่อให้มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องสำหรับ EV นะคะดังนั้นอุปสรรคที่เจออยู่ในขณะนี้น่าจะเป็นอุปสรรคระยะสั้นนะคะเราก็ยังคงขยาย capacity เพื่อรองรับการเติบโตสำหรับตัวสายธุรกิจนี้ต่อไปค่ะ
Next question is about the new investment further than what we have already outlined. Is there any more investment that you are planning on the horizon? I think it's the from the Delta Electronics Thailand side of it, we always try to prepare to be ready on the future requirement. For example, during that sort of a little bit more downside on the business side of it, for example, then we are trying to make sure we are improving our productivity, improving our smart manufacturing settings and establishment to make sure we are able to overcome and to shorten the gap on the revenue side of the differences. In the meantime, if our capacity reach to up to 75-80%, then we are also looking into the further expansion of the facilities and the required operation as well. So maybe from the historical side of it, especially during the COVID and up to now, you will be able to see we are continuously having the investment, no matter on the buildings for the production or building for the R&D center, or even try to resolve some of the traffic issue to build some of the parking towers within the Delta campus. So these are the continuously we're taking the chances to have some of the solution to make sure our community and also the society is in the better shape as well. In the meantime, like we are also taking the chances to recruiting some more engineering resources to actually uplift and having a new skill for our people and bringing more product for the design and the research and to co-work with more automotive customers. So all you know is the way what we've seen is necessary for the company to make sure we are much more sustainable in terms of the growth and the profit wise. So I think it's with Delta, the whole team will continuously driving into that sort of the direction. การลงทุนใหม่ๆก็จะเป็นไปเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับแนวโน้มความต้องการที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะอย่างในช่วงที่business อาจจะมีการชะลอตัวลงเนี่ยแต่เราก็พยายามปรับปรุงเรื่องของประสิทธิภาพการผลิตแล้วก็เรื่องของการ implement smart manufacturing หรือการผลิตสายการผลิตอัจฉริยะนะคะเพื่อจะปิดแก็ปในเรื่องของตัว productivity ต่างๆนอกจากนั้นเนี่ยถ้า capacity utilization เนี่ยแตะระดับ 75-80% เนี่ยมันก็จะ trigger เรื่องของการขยายตัวอาคารใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะที่ผ่านมาตั้งแต่โควิดเนี่ยเราก็ขยายมาต่อเนื่องเรื่องของตัว production facility แล้วก็ตัว R&D center ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีการพัฒนาเรื่องของ local engineering ด้วยนะคะเพื่อที่จะสนับสนุนเรื่องของศักยภาพในการผลิตแล้วก็การคิดค้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพื่อที่จะมุ่งไปสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ Next question the living park construction in Hosur at India what is the overall investment plan for India and have you selected a contractor for that particular project yet? I think the living park in India basically is to try to have a bit more long-term planning because it's when we are having the investment in the Tamil Nadu in the Krishnagiri area, we also see quite a lot of investors and companies going to that area. So I'm pretty sure, and we are pretty sure, in the long run, the labors in the surrounding area might not be sufficient. So we are planning to build in some of the living park there. The reason we call this living park is not only for the accommodation to stay, but also in the consideration of some of the sporty or activities and the greenery area to fit and better for our employee their living condition as well. So overall, we are in the planning and have this sort of the idea to try to outline and the define on the constructions and the company of that is in the discussion and should be ready soon.
ค่ะอันนี้น่าจะเป็นคำถามสุดท้ายนะคะขออนุญาตแปลนะคะก็สำหรับการลงทุนในอาคารหอพักที่ประเทศอินเดียนะคะเป็นการลงทุนระยะยาวนะคะเราก็เล็งเห็นตัวศักยภาพของพื้นที่ก็จะน่าจะดึงดูดนักลงทุนเพิ่มเติมเข้ามาอีกเรื่อยๆนะคะเชื่อว่าอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีการขาดแคลนเรื่องของแรงงานได้เราจึงอยากที่จะสร้างสภาวะแวดล้อมที่ดีที่ทำให้พนักงานสามารถที่จะทำงานกับเราได้อย่างอยู่ในสภาวะที่ดีค่ะก็อันนี้น่าจะเป็นคำถามสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณท่านนักลงทุนมากที่ให้ความสนใจเข้ามาค่ะมีคำถามเพิ่มเติมติดต่อได้นะคะสำหรับไตรมาสนี้ขอจบการประชุมเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ